Shabakati l-internetia, Light FM, Chaîne Libre de Comores, Comores Dunia News, Shulanga TV. Nyontsi mdjoka uridunga oharumwa ze habari zahatru za Comores. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo rirengo wakati makhsusu hama nde uwo yasi uhadisi pvwadzima na consultant de la République, makati ndanu ayo. Mtukufu bwana consultant, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji mwana wandzani consultant de la République, holiho leo hurikubalia oharumwa zinyakati za mwiso zinu, ili ruonane pvwadzima nawe rihadisi oharumwa masuala mendji, pvanda mwana emakati ndeziwizo. Wakati mwindji ye mudiri jimla wahe le shirika lahe le kampuni la mafura lahe ntsi inu, bwana mudiri jimla pvweka haka udjienshi oharumwa entsi ya pvondze, pvondze harumwa dzihiro, pvweka we hawadjau, mwana wa mshe wahe mhuu wahe dola. Leo, pvanu rizambao, hasina uri waswili hunu masiwani Komori randzi ndo usiku wa djana, harumwa le suala linu. Ngalitrafunyao baadhwi yaho wa Komori wekao, waka udjuzisa, omuda ya ufanya pvondze, na tsayi pvanu rizambao, hasa hari waswili. Holiho ndawe bwana consultant oharumwa le suala linu, ngolelezodje? Marahaba, marahaba. Ngarihimidao Mnyezi Mungu ha handani. Ngarihimidiao Mnyezi Mungu ha mara ya pvili. Ze shukra zontsi pia ngaziredjeyo ohahe Jalla wa Izza. Ngo Mnyezi Mungu yapviha yapvahuwa ndro. Ngo Mnyezi Mungu yapviha yapvahuwa ndro. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Shukra narishukuriye si wana mapatriote wahe ntsi inu. Si wana marépublicain wahe ntsi inu. Narihimide Mnyezi Mungu ridjane sijida sahau. Na ngamrengo eshwabaha shinu sha dakika. Sha dakika. Nishukuriye Mnyezi Mungu, nihimidiye Mnyezi Mungu. We mwananyasi, zwiki watru mdjomba hatru, Idarusi Hamadi. Yariredjeyi kamili, yariredjeyi hunu masiwani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unu uzade mhuu. Unu uzade mhuu ndrondro ndrondro. Ye mtukufu, mnyongofu, mkamilifu, shujaa maarufu, Idarusi Hamadi. Pvo yariwaswili. Heyini wahatru nadje uzadeni, heyini wahatru naridjiliye uzadeni, ba ngasi furahani, si wa Komori. Izo Mungu yafanya, na ndo huriredjeziza Idarusi Hamadi. Eswiha yahahe iredjeyi. Karisulatsa hindru ye katsi de mare. Idarusi Hamadi haredjeyi hunu masiwani. Nkungwe ndzima mengoni mwa ze nkungwe zahe ntsi inu, yahantsi ye tarehi yahahe harumwa ze dhwamana zahe za daula. Alhamdulillah. Apvo ntsina zindji za udjibu yapvo mwana ma Irjo. Ntsina zindji za uhambia, nde himda ne shukra usoni mwa Mnyezi Mungu mtukufu. Jalla wa Izza. Yarifanya zinu. Ngudjo rifanya na zasaya tsena. Ha, ngudjo rifanya na zasaya tsena, owananyasi. No wazee wahatru. Watawala walo ho modani. Watawala walo ho modani hondru duhazi ne ze mbwade ziliyo zarema owa Komori. Waliyo ho modani Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya yaririnike islah. Yarinike shifa usha haina mndru. Ikao nge harumwa uwade pvanu rizambao. Rauliyo hundani, rauliyo pvondze. Narambe amina. Narambe amina mwana ma Irjo. Naam. Marahaba mendji, mwana wandzani wangu, consultant de la République, pvwekao leo, hurengo wakati unu, ridje rihadisi pvwadzima nawe, aidha harumwa masuala mendji. Owa Komori, randzi ndo mwaha 1975, pvwekao, ye Komori wakati yo ndo warengo o uhuriya, baanda ya ndo uroha hosoni mwa utawalifu wahe daula ya Farantsa. Randzi yapvo hata mpaka hudja pvanu, en 2024, Wakomoro harumwa emabango, Wakomoro harumwa ze réseaux sociaux, Wakomoro harumwa ze places publiques. Heni pvapvo hanu pvo ika mwana Mkomoro nguyenshi, yo udhukuru ya ukaya randzi ndo mwaha shihwi na madjana shenda na mengo mfukare na ntsanu, ye Komoro warenge istiklali yahawo. Ze sirikali zapvira pvanu zontsi pia, mwana ma consultant, wa uranganya mali hakuu. Harumwa, wa uranganya ze mali zahe maraya hakuu. Holiho consultant harumwa le suala linu, nike wakati na shabaha hawadjau. Unifenle udo, wenda mno daraja ya dju, ili ye Mkomoro yashinde mbapvi yelewe, hodjumwa ezilio. Ili ye Mkomoro yashinde mbapvi yarambuwe, yatanabahi apvenge hodjumwa le suala linu hauka Wakomoro wendji, haswatan hama ndasi, hodju hatru ritso, risuisho wazee wahatru, no wadjomba hatru yauka, ze sirikali zapvira pvanu hazi hao pia, kwatsina hazi hao, tsotsi uranganya windji wa mali za daula, tsotsi uranganya ye maraya wa Komoro, tsotsi uhupvia ye maraya wa Komoro. Mwana ma consultant, hodjumwa le suala linu. Nifenle udowo, ndjo ulipve mbe yando. Lelo, nkasi yaho ngiyo ho madjini, mashallah. Ewa. Nkasi yaho ngiyo madjini. Lo suala tadji. Lo suala tadji, mwana ma Irjo, bwana directeur. Naam. Lo suala tadji, kao bese ngamdjo renga wakati. Eka tsi ndo handza nilitsantsawe hauradji. Mana hutsaha nilitsantsawe hauradji nihufanyiliye udo. Izo kweli. Mujibu izo ndrongoo wamba pvo pia. Kutamba ndrabo. Randzi rirenge istiklali. Maha 12 Ahmed Abdallah. Maha 6 ya Djohar. Maha 2 wa nusu ya Ali Swalihi. Maha 2 wa nusu ya Taki. Azali 1, maha 7. Sambi maha 5, Ikililu maha 5, lelo Azali tsena maha 8. Eluhani yo kweli. Zo kweli, kutamba ndrabo. Wakomori wo magarini, Wakomori wo malahoni, Wakomori wo hamba hukaya ze sirikali zilo pvanu, kwatsina hazi eka tsi ula mali. Apvo lazima niuziso Wakomori randzi, wamba uizo. Bapvo eluha iyo hata mimi. Wahidhukuru. Mi, tsika udo idhukuru pvangu, tsika udo idhukuru pvangu. Sha tsidja apvaha, ngamdungo ufanya tabu hivi. We akili ya isa nduno, no rendeha, no tululia. Parce que pvanu maha 54, yahangu isa itimu. No. Maha 54, isa itimu, yapvo déjà ntsi shababi. Apvo ntsi shababi, apvo ngami mdudu hazi. Ngami dinosaure. Ngo nishiliyo, yapvo lazima ndwenda no tulilia no, ani le joto. Lenda lepvunguza, ze nvuu. Ye imani yenda yo kantsi hozo loni. Mwana ma Irjo. Yo nde mana apvaha nudjuzisao. Nuzisao Wakomori. Ridjuzisao. Ye sirikali si huinika hindri. Si huinika hindri haina mwezi, hau haina usiku. Watsanganye le pato warirumilie. Ridje ike ngasi ngarituhumuo rambe ukaya, irililiya mali. Ngerililiyao mali. Esisi Wakomori, ho midjini hatru, ho malahoni hatru. Ngaridungo utsanga hindri. Renika ye sirikali. Yo haki yeka sisi ngaritsangao. Renika ye sirikali. Rituhumu uka nge swarifuo ndro, hau nge swarifuo nayi. Consultant, namna weleza ule suala lilo baadhwi yaho Wakomori ngwadjo hu critique usiku wa leo. Pvanu critique, yo haki ya haina mndru, yani critique. Apvo raha ndjadja. Apvo raha ndjadja, yo kiasi, haina mndru yakini critique. Kiasi tsena haina mndru yande. E problème, ndzima basi. Ndeka mndru hamba ngudjo yandreme. Yo kuna hwele. Iyo, wandru wadjo do djapvo, wadjo ori hundra pvo ntsire tapala. Sheka hundeya, hindru pia parodezi wa yahafa. Mtrume hadjoka hafu, Mtrume Muhammad hadjoka hafu. Enge mndru deziwa so ufa. Enge mndru deziwa maesha ya mndru yo usantsini ka mndru adeziwa. Mtrume Muhammad hadjoka hafu. Azali Assoumani hadjoka hafu. Sambi hadjoka hafu. Ahmed Abdallah hadjoka hafu. Djouhari hadjoka hafu. Tsi ndami, emi ndo. Emi nono, eka tsideziwa. Ni swala kalitsi yapvo. Ndo hamba ze kweli ze simuzi. Asi wa Komori ngaritsangao hindrini renika ye sirikali. Hauka ntsi yo henda hanyu ushuru. Ntsi yo henda hanyu ushuru. Sirikali yo henda hanyu ushuru. Wandru ulipva hanyu ushuru. Ze mali zila zitsanganyiwa. E sirikali waswarifu. Sisi maraiya wa Komori si karitsanga. Karitsutsanga. Apvo eka tsambe namna iyo. Apvo tsuka kapvatsi wa Komori watsangao. Ngamwandzo nihonese uka 30%, 30% yaho wa Komori watsangao. Watsangao mba hindru harumwa le sanduku lahe e daula, le kesi lipvaharao ze mali za daula. Mwanama Irjo, unuzisa suala kauha unangaliye, ngamwambiyo. Naam. Kauha unangaliye unishiliye. Naam. E maluka yalo Moroni. Nde maluka yalo Moroni. Re mahuu, re matiti. Re zi entreprise zilio Moroni. Re ze nkuu, re ze ntiti. Izo ndo zitsangao ushuru. Izo nde zitsangao ushuru. Tsamba nde maluka yalo ndahu? Moroni. Moroni. Ne zi entreprise zilo ndahu? Moroni. Moroni. Izo nde zitsangao ushuru. O ushuru uwo undjiyao harumwa le kesi lahe sirikali. E sirikali wadjo dja waswarifu haina mwezi. Ye maluka ne zi entreprise zilio ho midjini hatru, ba hata ye midji ya zingiza ye Moroni, izo zo kazitsanga mba hindru yandjiya harumwa e sirikali. Izo ngandzo uzidjuwe. Naam. Ngamwandzo nihambiye uka Itsandra mdjini na Bandamadji na Mirontsi na Salimani na Dzahanlatsidje na Mabinguni na Mkazi na Mde na Ikoni na Mbashile na Vuvuni. Yo nde midji, yo nde midji mwanama Irjo ya zingiza e Moroni. E midji yoyo ketsanga mba hindru harumwa e sirikali. Yeke lipvi ushuru. Apvo tsidjo dja ipare hani ya mndru mdzima yapvo eke haparo lipva patente, hau yo lipva patente, hau amba uka apvo tsi ulipva. Ngamhoneso ukaya ye jimla. Ye jimla yahe midji iyo ya zingiza e Moroni na ivumbu apvo mdzima ha mdzima. E midji iyo ketsina maluka. Ngiona. E midji iyo ketsina entreprise. Ngizo. Ehe. Apvo nandze nidjiye harumwa e midji yahe Hambu kamili, e midji yahe Itsandra kamili, ye midji yahe Mbude, ne Mitsamihuli, ne Mbwankuu, ne Hamahame, ne Dimani, ne Washili, ne Mbadjini, e midji iyo yeke tsanga hata mba hindru. Enda udje, enda wadjipange udje bo Irjo. Naam. Enda wadjipange ndro, udje uzise. Ewa. Apvanu wa Komori ngwatsangao hindri. Izo ndizo sisi radjo demande e dhwamana jimla waheze ushuru ha daraja ya twaifa, bwana Ahmed Djaffar. Bwana Ahmed Djaffar, izo ndizo radjo muzisa. E midji ngetsangao hindri. O wa Komori ngwatsangao hindri haina mwezi wanika e sirikali. Hata sisi, maraiya rido subuti rekabili sirikali ramba uka ngamswarifuo na ize mali zahatru. Ha? Non, le suala ikao nge ladhimu wo wandru waelewe. Farantsa. Kapvatsi raiya Mfarantsa utsutsanga ushuru harumwa le kiesi la Emmanuel Macron. Haina mwezi. Kapvatsi mndru uyenshi harumwa e ardhwi ya Farantsa. Kamzambo ndo. Kapvatsi mndru uyenshi harumwa e ardhwi ya Farantsa ne ardhwi ya Marekani utsutsanga ushuru haina mwezi hatriya harumwa e sirikali. Yo nde mana ze sirikali zahao zendao. Yo nde mana le pato lahe le kiesi laheze mali za sirikali lilo jadidi lifanyao ze hazi. Ha. Si wa Mbadjini ngarandzo pare. Si wa Mbadjini ngarandzo pare. Pare. Mabanga mandzo pare. E mtsange ndri. Pare yoyo utulwa ha mapesa wa Mbadjini. Asi wa Ikoni ngarandzo pare. Wa Iko. E mtsanga inga mtsanga uhindri. Harumwa e sirikali hata wamtiniani pare. Ngarandzo mwenje, mwenje. Yo wandru tsanga. Yo wandru tsanga ngi wandru wakana mwenje. Yo wandru tsanga ngi wandru wakana lekoli. Wandru watsamba, ha, e pvanu midjini hatru ngaritsungo udjitiniya zikombe. Midjini hatru ngaritsungo udjiwashiya lekoli. Ani namrentsi ze fikira ntiti. Namrentsi ze fikira ntiti. Naridjuzise. Entsi ngarandzao entsi ike ntsi, hau ngarandzo entsi itsoke namna inu hata Azraili yadja pvuze le djudju mwana ma irju. Le amhuredjeyi. E ngarandzo entsi ike ntsi hau rike namna inu, ze twabiya mbi rilo nazo zinu, rikane tabu za madji, rikane tabu za mwenje, rikane tabu za likoli, rikane tabu za unono za lapitali, rikane tabu za heze ndrongoo zontsi piya. Eka ngarandzo ze ndrongoo izo zibadili, pvanu ngasi ndahu, pvanu ngasi Golden Tulip. Golden Tulip. E Golden Tulip inu, e hoteli Itsandra inu, kayina udjo uhuwa raha yedja hundra wandru walo na mapesa mendji wayatriya pvanu nge loteli yaka loteli. Entsi inu kayina udjo uhuwa raha yedja kasi hayini raiya ngwandzo yatsange. Ye mlozi. Ye mlozi. Mimi tsilelwa ho ulozi, mimi. Mimi ntsolelwa ho ulozi. Mimi napanganyile mtiti. Mimi na mbasi mtiti, mi ntsolelwa, randzi ndo utitini hangu hata ndje pvanu ntsolelwa ho ulozi. E hazi ya ulozi. Ye mdzadze hangu adotsanga hindri harumwa sirikali. Mdzadze hangu, uli yakana nafasi, yakana meli, meveteti zahahe, na malozi yahahe, na djau, na djau, na djau. Djo wadzadze wontsi piya no wababa walo ho. Ngonishiliyo kwezi? Naam. Waliyo wafanya, walo harumwa emidji ya kilozi. Ngamuziso walozi. Asi walozi, be midji ya kilozi hatru. Angaritsangao hindrini harumwa esirikali. Harumwa emidji ya kilozi piya yahe masiwa yo mararu. Ha? Bo irjo. Naam. Walozi wotsanga hindri? Ha? Eka watrawa ho baharini ho, wo udja watsahe sirikali. Nde namna iyo. Ukaya, ngarandzo mafura, rende ratsahe. Wananyasi. Wananyasi walo ho baharini. Mtsanga hindri nyinyi walozi. Nyi walozi, hayina mndru ngena vedeti yahe ngondo walo. Habala hadja. Hayina usiku. Hadja huzu habale mapesa hende zahe. Kapvatsi mlozi ya paro lipva ushuru. Kapvatsi mlozi ya paro lipva ushuru. Nyinyi mamaçon, nda nyi mamaçon wahe ntsi inu kamili. Ikao hayina mndru ngulipvwa journée 5000 francs na 7500 par jour. Par jour. Engo tsango hindrini bo maçon. Harumwa sirikali. Ndawe bo mlimadji. Wendo ndze mwa mdji uhulwe mhogo, uhulwe mbatso, utsu, ulitwa mwa, ngotsango hindri. Wewe bo shofera, taximan, ngotsango hindri. Des vignettes. Yala nde magari, yala, utsango tsi ndawe wewe, utsango tsi ndawe shoferi, ye utsango nde le gari nde lilipvao vignette. Hayini mwaha ngotso isha bo irjo baya bo baya, kartsu lipve vignette, kartsu dao. Ngamandzo entsi yende namnadje. Ngonishiliyo? Naam. Ye mndru utsango, wo nde fonctionnaire. E fonctionnaire mkomori, wo nde utsango mba hindru, hayini mwezi, yambwao IGR. Yadjiyalipvwa maudu eka ngende ngondo à la retraite. Mais le reste, wabaki. Walimadji, walozi, e mataximani, e macharpentier, e macharpentier walo hunu, ze atelier menuiserie zilo hunu. Wandru wafanyao ze hazi za mhono, ngwatsangao hindri. Ye ntsi ngedjo pvwa ngayo namnadje. Ngedjo pvwa ngayo namnadje eka sisi maraiya karitsu tsanga. Ngamuzisoni tsena ngamumlapviyoni. Wa Komori. Eka ngapvo ntsi ilo mfano mwe ntsi yahatru. Amtswamba ndiho Farantsa iho wa Komori walo wendji, ba wao ngwadjo isha zinu nambao. Baishe e madjulungwe, baishe e madjulungwe kwanandza waelewe, wadjo amba zo, hunu karilo lipva hindru, hunu si karilipvi. Aya, wao ngwandzo wa Komori wende mwa udo wanyonya. E inyi iho Farantsa mliyo, iho nyi kamlipvi ushuru. Ndopvi mndru ulo harumwa ardhi ya Farantsa utsulipva ushuru. Pvoko hata hawa, nde hawa, ye hawa, le djuwa, wo ulipva. Wo ulipva le djuwa. Kapvatsi mba hindru utso ulipva. Yo nde mana ye sirikali ya Farantsa, ilo na mali, ngiyo na mali, ha ushuru, ushuru, wo ndo uruhusuo, uruhusu eke maraiya hayina mndru hatsanga, le funvu lahahe, ritsongeze e uliyo, utsina hazi. Utsina hazi, yalipvwa. Ye mndrumshe utsina mndrumme, yalipvwa. Ye mwana usomo lekoli, yalipvwa. Zila piya, zila nde ze nyushuru zaho wa Farantsa. Bandi ya ngwatsangao zila nde zirengwao zimanadjewa ziswarifulwa. Izo nde zambwao mali, izo nde zambwao mali za daula. Ehe, ye pvanu nyinyi wa Komori bo wandru hulipvwa ndroni Mungu. Ngamtsangao hindri. Hindri, mtsangao, ya udo hima, mwamba ukaya, hari, e sirikali ngelao mali. Ye mwanikendi, e nyinyi sirikali, e sirikali mwanikendi. Ye wadji wamlilieni. Sirikali mwanika hindri nge wadji wamlilieni. Narambe ze sibuzi. Eke sirikali, eke ntsi ngarandzao, yende ndo. Yapvo ntsu nika e waziri haki. Hauka, ya wandru watsangao pvo ntsi dju pvanu waude matajiri. Ha? Wo Saidi Wadani, wo Amin Kalfani, wo Nardasi. Ha? Ba hata ngamdjo hambia uka ngapvo wandru wahundrao mapesa mendji rahana Nardasi. Walo Moroni. Amuhambia uka ngapvo wandru wahundrao mapesa mendji rahana Amin Kalfani. Walo Moroni. Amuhambia uka ngapvo wandru wahundrao mapesa mendji rahana Saidi Wadani. Sawa pri. Walo Moroni. Ngamuhambia uka ngapvo wandru wahundrao mapesa mendji rahana sawa, rahana Sara Makete. Walo Moroni. Wandru wao kwatsu kubali uredresewa walipva ushuru wa kweli. Yo nde mana hata na pvahari interpelewa. O wandru wahuzao ze pièces détachées. Wontsi dju pvanu. Wahuzao pièces za magari. Naam. Wao ngwalipva hindri. Wao ngwalipva hindri. Ha? O wandru wahuzao ze quincaillerie. Ani, nde zana za bulo. E wao ngwalipva hindri. E mndru usungo wone hahunu kangena hazi, ngufanyo biashara, ani ye idara jimla ya heze nushuru nge mtsahao yende yalipve mapesa. Wo Amin Kalfani na Nardasi ula usungo wone hao matsoni djao. Sho wendji waho wandru walona biashara Moroni pvanu. Wao wadjitsatsaza. Wao watsatsaya. Ngwanyonyao ze haki zahe daula hama ndo wa Komori. Walio harumwa emidji yontsi pia na ivungwa pvanu. Watsu handza walipve nyushuru. Na pvo ngwandzo entsi ipvwe ngayo, yende ndro, wake swarafa ndjema. Ngapvo udjo uka swarafa ndjema, na pvo kamtsulipva ze nyushuru. Ahmed Djafar. Ahmed Djafar. Dhwamana jimla wahe ze nyushuru. Nyinyi ma inspecteur wahe idara jimla yahe ze nyushuru. Ndjamba mwende mwawane na wandru. Ndjamba mwende mwawane na wandru. Sha namfanye hazi yahanyu, ho kweli wahayo. Juzi tsidjusa ye dossier ya Salsabili. Yahe le shirika la Salsabili. Wanu wafanya we madji wanu. Tsihaka pvanu hata mifumo miraru ya kamili. Kona tsuhamba, eza Salsabili. Kapvatsi nungu na tsuhamba, wo unyonyadji Salsabili. Harumwa pvandza la maha 14, yadjiinstaller pvo ntsi dju pvanu, yandiso fanya hazi yatsuparo lipva nyushuru. Tsitowe dossier iyo tsihimi pvanu. Tsiwana nayo pendant 3 semaines. Kapvatsi na tsuhamba. Kapvatsi na tsuhamba, e sirikali idaza. Warantsi na mndetsi nono yadwamba izo yandzao, yadwamba idjao. Sisi rifanya rinika Salsabili, izo yakahandza. Salsabili ngu tajiri honda ine mabandi wahahe. Nono na keiho yadohamba. Sha sisi mabandi wahe ntsi inu. Pvo rabuliya Salsabili, ribuliya Salsabili, rishangiriya Salsabili, yanyonye ntsi inu. Dja wasaya wabaki wanyonya we ntsi inu. Tsidaza. Sha alhamdulillahi. Ngamfikiri uka ye message yahangu yandiso yenda no waswili. Parce que, d'après informations nilo nazo pvanu leo, Salsabili randzi janvier 2024. Randzi janvier 2024. Hayini mwezi yapvo ngulipvo 6 millions. Ya hindru shambwa hindri ni TC. Taxe sur la consommation. Yawo nde mapesa maraiya wahula we madji, wanikao le shirika la Salsabili wapveshe sirikali. Angalia 6 millions par mois hata na leo. Unu mwezi wa sita. Salsabili ngulipvo 6 millions. Kadjaka ulipva hata 1 franc. Kadjaka udolipva hata 1 franc. Naam. Sha pvo nadjuse dossier, tsimzingara, tsimlembeleya. Pvahe idara jimla yaheze nyushuru idjuha. Imzingara. Immette à l'ordre. Apvaha Salsabili ngulipvo. O wananya mashirika Aden, Huria, neze, ne mashirika yafanyao ye madji pvanu ntsi dju apvaha. Ye wadji aligné wadungu Salsabili. Izo Salsabili yapvaha yalipva oharumwa ETC, yao masuala. Parce que entsi yinu, kayina udjuwa upvuwa ngayo, pvatsina nyushuru ngamredjeyi. Hudja na suala pvanda mwana pvanu leo, mwana ma directeur idjo. Ikao le suala linu, linu ngalandzao mbwana ya révolution. Révolution. Ya hweleza. Emaraiya wadjuwe tafsiri ya nyushuru. Ahmed Djaffar dhwamana jimla waheze nyushuru ha daraja twaifa. Naam. Nge ilazimuo ye wizara yahe mali. Wandru wakentsi wafanye hindri, wafanye mkontsi, wahangaliya enamna ye assiette ya lazimu, waka kayitsi logique, uka emidji yazingiza e Moroni, ike kayido lipva nyushuru. Ngunishiliyo? Naam. Ye midji yahe Ngazidja, ye midji yahe Mwali, ye midji yahe Ndzuwani, ike kayilipvi nyushuru. Ne midji yontsi piya ngiyo na maduka. E midji yontsi piya ngiyo na entreprise. Apvo raha ndja ndjiya harumwa ze ada zahatru. Mwana mairjo. Naam. Ezi ada, ngaliya mndru mdzima, ho mdjini hanyu. Nda hukwezi. Dzani dwe. Dzani dwe. Enga pvo wandru wangapvi wadjoka ulola unu mwaha. O walo Ikoni wadjoka ulola unu mwaha wanga. O walo Batsa wadjoka ulola unu mwaha wanga. Na rabe hayini mndru mdzima yapvo, ngudjo rumiya, kana urumiya mtsini mwa 20 millions. 20 millions. Yo nde, ya mtsu amba nde, yani yo nde, yo mbapvi ntiti. Naam. Parce que izo nde, ya mtsu amba ze nkatsa zahangu, ze nkatsa zahangu ne maele hangu. Ne maele hangu ndo mtsami wahangu. Yo kayina usa mtsini mwa 20 millions. Apvo ntsu hambia ho dada honi na djau, na djau, na djau. E mndru urumiyo 20 millions, urengo 20 millions hayirumiya harumwa ndrongo, harumwa ntsi. Ndzambara ngunu Komori, nda harumwa ntsi yarenga 20 millions, yafanya ndrongo. Ihundre uka e sirikali kayitsina hata 500 000 pvala. E sirikali ketsu hundra 500 000 harumwa 20 millions, yayirumiya woyila. Mwana mairjo. Naam. Yo tsi haki. Hani yo tsi haki. Eba niho niho wandzo udjelelo bonono. Ngazo ziada zahatru rizifanya omidjini hatru ridotowa nyushuru. Wewe ngutsuka bale mwana mshe waho wende tengweni, wende harumwa ukumbi. Wende wa ramasser 50 000 euros. 50 000 euros, mwana mshe mdzima ngurengo 50 000 euros. Yabale nde zahe. Harumwa ukumbi. Pvatsina uka e sirikali ngehundrao zihwi djana pvala ya ushuru. Yepvo intsi ngedjo pvwanga yodje. Pvanu intsi, pvanu ngamfikiriyo ntsi yo upvangwa namnadje. Kalitsina gashi. Kalitsina hindru rilo nisho rishiuza opvondze. Halafu, wo ushi wahe madjulungwe. E sirikali ngelao mapesa. E sirikali ngesungo uhiba, ngehibao mapesa yandru yaho. We hutsange ndri. Epvanu wewe hutsange ndri hata unambiao katsidi, tsirenge mapesa ya sirikali. Oh. Bo mwana. Naam. Pvanu wewe hutsange ndri. Bo mlozi, bo mlimadji, bo mndru hazi wa hazi wa mhono. Hutsange ndri hata wamba utsiri, tsili mapesa ya sirikali mimi. Ndami ne hezi yahangu na Djohar. Ndami ne hezi yahangu ya Ahmed Abdallah. Hutsange ndri. Donc, narambilane ze siruzi. Eka mwishiyawo iho lelo yahadja. Hani ngwandzo rudotowa. Hani ngwandzo rudotowa ze mali zahatru zahe ze ada na mila zahatru renika e sirikali. Hani, narambilane ze siruzi a entsi ngarandzo ende nda. Eka entsi ngarandzo entsi. Ika entsi ngarandzo haina mndru yakubali. Yatowe shahahe. Natowe shahahe. Ngeri djerudo la umu. Ya uka pvanu rimnikani. Rimnikani bo sirikali. Ngasi wandru, ngasi 1 million d'habitants. Haina mndru yapvo hatsanga riali shihwi. Ha? Haina mndru hatsanga riali shihwi. Haina mkomori yapvo hatsanga riali shihwi. Nasi ngasi 1 million. Tu fais 5000 francs fois 1 million, izo riali nga? Izo riali nga? Iyo mapesa mendji, iyo 1 milliard. Kunishiliyo? Naam. Iyo nde tafsiri ya ufanya mapesa, iyo nde namna ntsi iko henda. Ntsi yo henda hanyu ushuru. Ntsi yo henda hanyu ushuru. Utsike iho, iho. Uke dimani, udo twazibwi. We mndru mbaba ulo dimani. Uke sirikali. E sirikali ya Azali. Ngena mali. Ngena mali. Hutwa hindri bo mndru mbaba. Hutwa hindri. Hutsange hindri bo mndru mbaba ulo dimani. E mlozi ule Ikoni. Ye sirikali. Wanu ye sirikali. Wanu ye sirikali. Ndawe bo ndro. Bo mlozi ule Ikoni. Ha? Ule wele pere lahaho, hulibala wende zaho. Naam. Ye hunika Msaidie ndi. Msaidie humnike ndi hata udja hudo himene wa mtsafu wamba ka, Msaidie ngulo mapesa. Kubuliya Saidi Wadani mdo ukana baraka. Wabuliya Amin Kalfani yado hamba ukaya pvanu. Pvanu ngamswarifu dje bo Msaidie, pvanu ngamswarifu dje bo Pelu. Ndawe bo ndro. Ndawe bo ndro. Bo mlimadji ulo Mbadjini. Wende wapve pomme de terre yahaho, ne légume yahaho. Waibala wadja Volovolo. Watsulipva hata ushuru watriya harumwa sirikali. Na zibwi iho magarini. Pom, pom, pom. Hey, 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 hey. Hey, sirikali ngedo nayi. Kasina mwenje. Baba, kusina mwenje. Ebo wahuze mbatsi yahaho, emana watsonda wabulala Bushindi, watshunushi. Mndru unishiwa mwenje wa bure. Mwenje wo ngandzo poto, ngandzo fili, ngandzo gazwali, ngandzo djau, ngandzo djau. Udje ho mdjini hanyu. Kutswandza utsange ngwandzo urenge mapesa yahaho, ya watsuma wende zaho udo djwamba kana ngwandzo mwenje. Mpuza paha, we mpuza paha. Tsena we mpuza paha. Ali, narambilane, eza ze kweli. Ngarandzo rihundre ntsi, hau ngarandzo rike harumwa mnyanya unu. E lapitali El Maarouf. Sisi, wakati yo ngamina radio Haiba FM. Ngamina Mohamed Said Mdala Mshangama. Kati Azali, we muheshimiwa woyi, Idarusi Hamadi. Emndru henda mbepvoni na mwa, ka Idarusi Hamadi woyi. Mwana mshe wa Azali, directeur général wa ezi hydrocarbures, ola haisa hende mbepvoni na mwa. Wallahi wa tallahi wa billahi wa rasul. Mana inge tsi ndaye, lapitali El Maarouf la kaidjatowa. Wakati wazungu wakandza wadje wahadaye Azali. Hari ngwarifanyao pulmonaire enfant ya zitranda 50. Wariwashiye lapitali ya zitranda 50. Idarusi Hamadi, hamba tsi ndizo Mngu azirendao. Karitsutsaha ye lapitali ya zitranda 50 za hanyu izo. Ngwandzo mripve bure, ngwandzo mripve. Karitsutsaha mripve. Sisi ngarandzao lapitali ya zitranda 300. Ye mndru huka mdziani. Ye mndru huka mdziani Idarusi Hamadi. Ye mndru huka mdziani Idarusi Hamadi. Yafanya ndro lazima yambwa uka hafanya ndro. Yafanya nayi lazima yambwa uka hafanya nayi. Ye mndru huka mdziani Idarusi Hamadi. Yo nde mana tsaila ndoka ukana ye nuru. Ye nuru ila. Ila. Kawila kaitsi harumwa ye bahari lihindi bo mwana ma ifto. He, e ila nge wahauje. Emlozi ngutsangwa mba irwala. Emlozi mwikoni ngutsangwa mba irwala. E taximani ngutsangwa mba irwala. Ngarandzo lapitali ndjema. Wala ataki, wala ngehomao. Wala lapitali inu ngehomao. Ila hale. Wala taximani yapvira pvala. Naam. Ola taximani yapvira pvala, ola harenge, ola nguhundro riali 2000, nguhundro riali 1500 usiku. Yenda ambiye patron mwinyi le gari ze ndrabo. Bahi, mwenda ambiye patron mwinyi le gari ze ndrabo. Bahi nguhundro riali 1500 usiku. Katsutowa riali 200 yanike sirikali. Ngubalo le gari yapviri pvala. Lapitali inu ya hale. Inu ketsuhisa. Inu ketsuhisa. Mana inu ketsuhisa randzi makati yala. Ye utsange ndi. Ngotsangwe ndi. Bo mdjinga. Bo mdjinga. Ngotsangwe ndi. Ye wewe udjiwashiya hindri ho hanyu. Ho mdjini hanyu. Ufanya hazi hata udjiwashiya hindri. Woko 85% ya heze nyumba zilo Komori hunu. Wa wandru walo Ulaya. Wadja wafanya ohe ada na mila. Mana nge tsi ndi ada na mila ze nyumba zilo ko. Ngazidja pvanu kazidjadjo wahwa. Yo nde ada na mila nde yatsongeza ze nyumba hunu ziwahwao. Ho wananyasi wahe diaspora ya baraka ya haki. Ngunishiliyo? Naam. Donc, il faut rifanye mkontsi. Il faut ye idara jimla yaheze nyushuru wadje rambilane ze sibuzi, ngarandzo yentsi yende ndahupvi, mwanama directeur Irdjo, marahaba mendji. Mdhwani hama, oudo, wamba ngwandzo ni utini yewo, usule suala laho. Swamini uka tsishindi tsihudjibu pia, tsihudjibu he maarifa yahangu, ake yahangu yo mashashi rahana yawo wasaya. Djo mkinisha pvwake mndru mtaalamu hana, rahana mi ya uziswa suala mandilo, yalidjibu ha uzena rahana namna yo nalidjibu. Sha ngamdhwani ukaya, tsitsaha ntsike impartial. Nidjibu ele suala lahaho ha uradji. Yo nde mana narenga wakati mwanama Irdjo. Naam, marahaba mendji, mwana wandzo wangu, consultant de la République. Consultant, tsi hale pvanu harumwa émission mbili pvo ikao ndo nazifanya pvwadzima nawe, hukana suala huka udhukuru ya ukaya, wahe wana makoti, wa mbili wa bile, nge ladhimu, wadjidju. Lakini leo. So zingara le giri lahe le suala ilo ngo tswandza, kutsule dje dingoni, ngutso, mpaka mpakani. Leo, tsandza uneleze mbapvi, haunifenle udowo, owahe wana makoti wa bile wa mbili. Ye wanu nda wapvi swafi, haukaya hata mpaka ndapvasa, ngamdjuziso. Ye ba wanu nda wapvi, wahe makoti ya bile, tsi bahi ya mbili. Consultant, le suala linu, kamle. Hauradji tsi bahi, unike udowo wenda mno. Harumwa enukta inu, nshinde nrambu wandru wanu, kabla sa ntsudjo huzisa le suala linu. Marahaba. Tsandza nihuse le suala linu tsena. Marahaba, pvangu mimi ntswandza nihuvundze mu. Ntswandza nihuvundze mu, mana hama ngalihutabishao. Ntsudjua mana hindri ne mana lihutabishao. Ngalihutabishao ze bari. Uko hunizisa juzi, ndjadjibu, tsi esquive, tsi tawa. Naam. Halafu tsawo udi wapvo hu. Ngamliuziso. Uliuziso, ngami obligé nihudjibu, ntsidjo frustrer. Parce que, ngono. Naam. Sha ndjakandza le suala ilo nilidjibu, sha ngamdjo lidjibu, ili, comme ndjazoweya utapala. Ndjazoweya utapala. Tsizoweya ka, baishe ngapvo mndru udjo kahufa. No nimwambiye ze sibuzi. Nge ladhimu nimwambiye ze sibuzi. Baishe ngapvo mndru udjo kautsindza roho wakati daula uwo. Yadjili, arenge kode la paracétamol yadjilisi. Sha, ikeje uka, nge ladhimu wandru wambilane ze sibuzi. Nge ladhimu wandru wambilane ze sibuzi. Wana makoti wa bile wa mbili. Wanu ye ya wapara. Naam. Nuru El Fatihu, mwana wa mfaume. Yapara, yafanya appel yahe macadre. Kadjamba namvaye wana makoti wa mbili mnangariye. Kadjamba namvaye wana makoti wa bile mnangariye. Hafanya appel ha mara za uwaza. Hadubu ho midjini, kangwesheleo ye tsumu ya mwaha juzi. Naam. Tsi ndi ya mwaha djana. Naam. Ndi ya mwaha juzi. Hazungusa harumwa emidji ya Ngazidja ne masiwa. Hakaufanya appel yamba. Appel à la jeunesse. Kana mdje, ridje ritsanganyihe pvwadzima, rilekeze ezamenyeha, ba ngaho zakiri na zatsukiri. Ezi ya mbaba hangu inu, ngiyo na yafanya zakiri, ngiyo na yafanya zatsukiri. Na mdje nyinyi macadre, wataalamu, ridje ritsanganye masa, pvwadzima, rike pvwadzima, ili riunde le twaifa. Zinu ngizo ndrabo, Fatihu hazamba hau kadjazamba? Hazamba. O wandru wende hau kwadjenda? Wende. Wandru wende? Naam. O wahenda, ndo wema pia, mashababi wahe masiwa, nde mashababi mawatwaniya pia, wahe masiwa ndo wamwangariya pia, hau wende wema na wayi. Nuru El Fatihu Azali Assoumani, e appel yaifanya, hapara mashababi. Kadjamba nyinyi mashababi wayi na mdje. Mdje mnangariye, hapara ma patriotes et ma républicains. Wahe masiwa, wadje wamwangariye. Wandru wende pia le sinzo ilo le pantsole. Le pantsole ilo lende. Hene mndru ngwandzo yaone Fatihu. Hene mndru ngwandzo yazingise Fatihu. Hene mndru ngwandzo yaonese Fatihu ka. Nge pvala. Nge pvala. Wende wamzingiza. Habalale, pvahe Fatihu, habalale pantso le. Le sindzo lila. Le sindzo lila. Ni mwahe politiki ndi, politiki wandru. Politiki wandru. Tsena wendji. Hawarenge pia, wamdungu. Apvo ngapvo wayi, apvo ngapvo wema. Halafu tsidja tsika ufanya upvenuzi wa matso wahe investiture. Enamna yapvira. Owayi, wamenye ba? Owema. Owayi wamenye owema. Owayi wamenye owema. Ngapvo wandru wayi, makadre wayi, wenda wazingiza Fatihu. Sha, endrongo nkuu ni shukuri yao. Ikao yo positive, hosoni mwa Fatihu. Le service d'écoute yahahe. Yo hudjua huishiliya. Ye udjua hangaliya. Yo udjua uanalyser. Alhamdulillah, yo ndrongo nkuu, yo point fort nkuu yahe mwana wa mfaume. Ye tsi daba. Ye mndru mwendza akili. Pvaishe dakika mbili ukasi we naye djaisha wo urambuwa ya ukaya. Woye mndru ikao handani ngo huishiliyo. Ngo estime izo wewe wambao. Nguhangaliyo wewe izo, nguanalyse izo ngo mwambiao. Yapvo pvala pvahe investiture na apvaha. Ngudjuo wema, ngudjuo wayi. Owayi waudwa na makoti wa bile, wambidi. Ni wadhukuruo, waudu wayi. Sha ndja tsamba kaya Fatihu, hatsohundru wana wema, wahe ntsi inu pia waunda uya warenga wamdunga. No, no, no. Ngeno wayi, ngeno wema. Yeye waye, waye, waye. Ndo ufanya analyse yadjuo wayi, yadjuo wema. Edi ya lazimu yafanye tirage. Yatowe izani yangaliye. Tsi ni kado bi mission. Haitekeleza. Hauka djaitekeleza. Hauka harumwa investiture. Ye hakana dhwamana ndzima de coordination ya hangaliya wo mdjo waho wadjeni wala. Wadje, wa héberger wa, wahundre makazi ya ulala, wahundre shahula, warohe ha salama salimina. E dhwamana yahahe iyo, haitekeleza 200%. 200%. Yo de dhwamana kana Fatihu. Le reste, yo pouvoir ya idélégué wandru. Waka uhifanya. Sha yo de jukumu yakana Nour El Fath. 200% réussi. Wadjeni 425 wahadja pvanu, heni mndru yapvo hahundru pvahanu halala. Heni mndru yapvo hahundru pvahindru hali. Heni mndru yapvo haroha ha salama salimina haredjeyi ho makazini hahe. Yo ikana ndo Nour El Fath. Yo kadja karuma mndru ndayi waye. Et le reste. Yede udjuo, ndayi na Youssouf Mohamed Ali Bey. Wandru waka wa responsabilisé. Heni mndru ulo défaillant harumwa ize dhwamana zahe. Hautsaha nike mfupvi uhusu le suala laho ilo. Wana makoti wa bile, wa mbili, ngwadjidjuwao. Amdu na dunia. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wandru wao haina mndru yapvo ngudjidjuo. Eze twabiya mbi yafanya. Na Fatihu ngudjuo, rayere, raisi wahe daula, ngwadjuwao, heni mndru yafanya poto ho djumwa ze dhwamana zahahe. Yapvo narike makini. Naam. Ba, ndja dumiza. Mi tsidi wa udumiza. Ya para wandru Fatihu. Ya para wandru Azali hauka wa udo walona yezi. Ya para wandru Youssouf Mohamed Ali Belou. Ya para wandru Abi, ministre Abi na Msaidié. Wa udo para wandru, wa udo nda parti politique za wa para wandru. Na mouvement politique. Ngo nishiliyo? Naam, naam. Wao ndo wadjuwao uwema wahao, waho wandru wawadjiliya wadja wawazingiza, no wi waho wandru wahadja wadja wawazingiza. Sha mi analyste. Analyste politique. Ngamfanyo upvezwa matso waheze calcul zahangu. Ngo nishiliyo? Naam. Donc, wana makota mbili, wa bile, bawo, ngwadjo kaya. Wao, lazima wende zao. Lazima wende zawo. Wala wa makota bile. Wala bile wambidi lazima wende zawo. Haina mndru yambiya Fatihu ndrabo. Ya uka ngudjo yalekeze yadja yamenya, wonende zahe. Ngwadjidjuwao. Ngwadjidjuwao. Nende zawo. Mwelewa? Na iyo Fatihu kana kawambiya ukana mwende zanu, uwo ngwadjidjuwao. Eni mndru yanikwa mission pvala yatsuitekeleza, he namna hayo, lazima yende zahe. Ngo nishiliyo mwanama directeur. Naam. Donc, ze sibuzi, sirikali inu ya Azali ya pvaha inu, ikao nge linduwao iwe. Itso hule pvanu. Ngariwazao ze lera ne ze ntsiku. Zaho mdanguho wahe sirikali inu. E sirikali inu ngendesiwao ni. E sirikali inu ya Azali inu ngendesiwao ni. Ye mhuu wahe sirikali inu ulo pvanu ndo. Yo hambwa Docteur Daniel Bandar, le secrétaire général du gouvernement. Ikao wo ndo hambwa nde mhuu wahe sirikali. Wo ndo uyendeso. Ne mndru namkaza maha 14. Maha 14, maha 54. Mi tsimkaza maha 14. Ngopvalo kutsi pvanu. Ngami pvanu. Yapvo uwo, uwo cadre. Est-ce que wo mna, est-ce que wo cadre wa koti la bile la mbili? Wo tsi cadre wa koti la bile la mbili. Parce que wandru ngwadjuwao, ngwadjuwao, nge djirma, Docteur Daniel Bandar yalo nayo harumwa e sirikali. Est-ce que wo tsi jeune? Wo jeune. Eka tsi harumwa e sirikali. Nge. Ehe, ye maudu yahe sirikali ya nyumeni kapvwana ukaya mndru pvani hahe. Hau yeye yakaya harumwa e sirikali. Est-ce que yapvo Azali kadjapara, katsi daye ne ma jeunes? Azali nge daye ne ma jeunes randzi hale. Ye Nour El Fath, wo tsi shababi. Shababi. Ehe, ye katsi ahali mashawiri waheze habari za raisi wa daula. Conseil privé. Ye namna iyo. E, wo tsi shababi. Shababi. Wo mashababi wendji warumishihao pvanu. Wo mashababi wendji warumishihao pvanu. Iyo ketsuonesa ya uka tsamba, e mashababi na wende zao ba kwatsutsahwa. Non. Mashababi walo na intention mbi. E pvanu wewe, bo mndru hukana baraka bo izo. Ngotsodjo kaenda Bushini. Unde bac yaho nde Bushini, ndo afanye journalisme. Udje. Ha? Udje uhundre nono. Ha? Udje uhundre nono yafanya hazi maha 24. Ya uwaza. Ha? Utsandza uke pvani hangu haraka. Uke pvani hangu rilingane. Na mwaha djana ndo wahadja. Mwaha juzi usafanya maha mili, juzi ndo wahadja. Andzo dje hundre kaba nono. Ani ye confort nono yalo nayo. Ha? Ha, nono ngena mba nyumba, nono ngubalo mba gari, nono ngulelo, nono wana ngwasomao ndro, nono ngedja ani. Ngwandzo kutsandza kutsokana ka uke sawa nami. Après 2 ans za service. Na mndru nafanya maha 24. E wewe bo médecin, wala wa Bushini juzi wahadja. Ngotsohandza udje juzi, udje uhundre Docteur Benimana. Mndru yafanya maha 24 ya u docteur. Un chirurgien. Ka Docteur Benimana ngena nyumba, ngena djau, ngotsohandza uke hama ndaye. Ha, haraka. Ani, apvo ngambala umbiyo. Uma cadre. E juriste, yangu ha Maroc yahadja, ngotsohandza apveze haraka yadje, yadje ke sawa na Maître Ibrahim Ali Mzimba na fami. Hayi. Kamwende hamwe mweu. Na mwende hamwe mweu. Na mwende hamwe mweu. Eka mimi lelo nono ngami nono, c'est parce que tsifanya hazi maha 24 ya kamili. Maha 24 ya kamili. Ntsina droit ya ukana magari, hau. Ntsina droit ya ukana nyumba, hau. Ntsina droit ya usomesa wana hangu harumwa ze grande école, hau. Maha 24 ya kamili mkama. Djuma utsofanya hazi. Ngotsohandza utsoka haraka uke sawa, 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 sawa na nono lelo. Bari ubala tsidji doctorat ya journalisme. Kamkaradhi. Kamkaradhi marantsi le pupa. Na mrentsi, mrentsi le pupa. Mfanye hazi, msinguhe, mhundre. Nge mdje mkane maesha, c'est ça le. Eka ndjelewa nayi mwanama consultant, izo nde zahundra wandru wahe makoti ya bile ya mbidi. Yapvo tsi, yapvo habari ya izo nizo nandzo nambe, uka wana makoti wa bile wa mbidi, wabala hebe hebe. Ngwaona pupa. Ngwaona pupa. Ne mndru uswandza ke sawa na nono. Hayi. Hayi. Hayi, juzi, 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 ndo na uhatso madrasa, naka uhusomesa. Naka uhusomesa polisi, bo mwana. Juzi, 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 wotswandza lelo, juzi na lelo waroha, pvanu wenda wasoma wadja, udja undrarie djauhara. Hewe, badi, tsifanya hazi maha 24. Maha 20, hano no hawa ha nyumba, mengu kwandzo nifanye maha 24 ya ufanya hazi. Hano no ngena magari maha 24 ya ufanya hazi, randzi 2000. Na hadja pvo ntsi dju pvanu nangu ha Misri, na hadja pvo ntsi dju pvanu ndjaparo ka chômeur. Mimi ndjaparo ka chômeur maha 24, djuma utsofanya hazi. Nafanya hazi, nasomesa maha 4. Nafanya hazi, narumisha ho la douane. Nafanya hazi, narumisha harumwa le shirika la madji na mwenje. Nafanya hazi harumwa sécurité. Nafanya hazi maha 15 ya ujournalisme. Ala kulli hali. Ntsi wa ukana mba nyumba, ntsi wa ukana mba za magari, ndo balia. Ha? Halafu wewe juzi, juzi wangu haho lekoli wahadja, ho madrasa wahadja. Kotswandze, hewe, kamrantsi, le pupa. Mwaonesa ye savoir-faire yahanyu randzi wandru wadjuwe, ye mbanu msomo hindri. Ye mbala hindri. Ani, voilà, c'est ça les messages yangu. Nakandza nihindri nisha, ntsudumiza, e ma patriotes, ma cadres, walona intention ya handza ye ntsi yahao, wende wasaidie Nour El Fath. Ntsuwadumiza. Ntsuwa contester. Ntsuwa critiquer. Soyez le bienvenu. Soyez le bienvenu. Wo mwadjibu ye appel ye mwananyanyi ya mparani. Mimi ngamina 54 ans, amwendo zangu. Je suis dinosaure. Je suis un dinosaure. Emana na hupara na djana hamba kamhunikwe média yahe shabakati l'internet. En tant que directeur exécutif bo Yves. Ndapvo nandzao maudu, e maha 30 yahangu. Maha 35 yahangu. Ndje ntuliliye ndopvu mwa. Wewe urenge relais yahe shabakati l'internet ya maudu. Ndjo urenge wanashe waho, mhimiliye parce que moi, j'ai déjà fait, j'ai fait. Mimi tsafanya zahangu, c'est moi qui a fait la shabakat al internet ya. Indjia parmi les grands médias zahe ntsi inu. Yapvo tsafanya zahangu, c'est des œuvres zahangu. Maintenant, c'est à toi, monsieur le directeur exécutif. Wodwa hudja pvaho, udje uhuze. Izo nafanya, tsi uhantsiza. Djo usahe wandru walazimu mfanye hazi. Monese mtsi, ye shabakati tsi sihe, sha ihe dju. C'est ça. Ah, naam, marahaba mendji, mwana wandzani wangu, consultant. PDG wahe mbawa ya kimatangazo ya shabakati internet hawadjau. Imahu ngamdjo husa masuala mayili yadjo udungana pvadzima. Hauka masuala mayili yanu ngadjo ulola na mbapvi, hauka ula wakati weka ndo rakanu, ngolino utshatanliki. Handani, ndo udhukuru mbapvi wandru wekao ngwaenshio harumwa intsi ya Farantsa, iho Ulaya ni Farantsa, wekao hau yunsiku husha ngwandru harumwa ze réseaux, kwatsulawa, awa hezi appel de Marseille, appel de Paris, maandamano, Azali, c'est pas même président, Azali djawa. Zinu zontsi pia suala mwando. Suala pvili mwanama, consultant ndo ukaya, wahabiliwa dialogue, wandru wendji ngwayi attendeo. Ye dialogue yahe sirikali na opposition. Ikaza nda, ngiyo nda. Ha masuala ha mwiso hatru. Marahaba, marahaba bo wari pvapvo, waredjeyi harumwa le suala mdzadze, diaspora. Karamba diaspora yapvo rivumbuwa général. Sha pvanu mimi, depuis il y a 4 ans, j'ai fait la distinction de la diaspora. J'ai fait la distinction, la différence entre diaspora baraka et diaspora ya shonga, ya marura na vinyo manga. Ça, je l'ai fait, ça fait déjà 4 ans. J'ai fait la distinction de la diaspora, que il y a une diaspora, il y a une diaspora positive et une diaspora négative. Ça, je le dis haut et fort. Ça, je le dis haut et fort. Mimi, nde mwinyi lugha ya diaspora ya baraka. Mi nde mwinyi lugha iyo. Mi nadjana le kalima ilo, diaspora ya baraka. C'est une distinction que je l'ai fait depuis il y a 4 ans. Mimi nde mwinyi hamba diaspora ya marura na mvinyo manga. Mi nde mwinyi ye texte iyo. Diaspora ya marura na mvinyo manga. Mimi nde mwinyi ye Madjulungwe, diaspora ya Madjulungwe. E diaspora ya Madjulungwe, inda ila diaspora ya randzi 2019, randzi 2019, le 24 mars Azali yahundra ze voti, le 28 mars wandisa ye maandamano Paris na Marseille, na harumwa emidji yahe Ulaya, contre Azali. Tous les dimanches wadungu yapvo randzi 2019, randzi mars 2019, ufanya patiko, ufanya patiko la ndrabo ya uka Azali n'est pas notre président, Azali nalawe. No mdjusiza djanaza. Tsiwambiya ukana msambaliye, mwende zanyu. Ba iyo tsi nde politique mdjoka utsongeza msise Azali. Mwende mwadjipréparé 2024, mdje mshindane naye. Izo ndjazamba? Kuzamba. Ehe. Zinu ngona hamba piya randzi 2019 hata na leo ndjamba, namba uka, je suis l'homme fort. Ndrabo yakaya ni ndrongoo nazamba, wandru wontsi piya, wazishiya, waziono, ni ndrongoo niko hamba, wandru tsoziona. Hayini ndrongoo niko hamba, harumwa ze analyse zangu, wandru wotsodja wazione, wazitouche de doigt. Iyo nde différence yahangu no wasaya. Sha ika ndo mnyanya, wandru piya ngwambao mnyanya. She différence yahangu ndo kayini ndrongoo nambao pvanu leo, wandru ngwadjo uziona ula pvanu na mezi miraru, ula pvanu na mwaha. E diaspora yinu ya Madjulungwe, wandru wanu namba marula na vinyo manga, wanu tsi wariha le kalima linu, zinu hambwa nkinga. Tsi mashujaa. Parce que o shelu hayo, ngari wana we mbwana, ngasi harimwa mbwana, mbwana ni, c'est-à-dire c'est la guerre. Naam. C'est la bataille. Basi mimi ya bandi yangu ambo guerre, mimi harimwa guerre, wo ukaya hindru shambwao mashujaa na nkinga. Naam. E Madjulungwe wanu wadungo ka harimwa mabango ya Marseille na Paris welize bwabwabwa, mimi ngamwambo yanu, ano hindrini, zinu hambwa nkinga, nkinga yetu ba nkodeni. Yo uremwa hata, yo uremwa hata, hapasulwa, pasulwa, sha toujours nge pvala nge nkinga. Na shujaa eka haremwa, yo ureplier. Hende hatsaha namna ya udjuwa, yadje yadjuwe yadipve. Sha nkinga yetso hima. Mpaka Mungu wa Mungu emindru mumpaswa paswa, sha toujours nge pvala. Basi ze nkinga, ze nkinga zilo Marseille na Paris. Na mbakishe no nkinga wahanyu. Mimi ntsurema ye mndru mkomori ulo Farantsa ucritique sirikali. Mana mimi pvanu, mi udjo uhima pvanu tsi critiquer ye sirikali. Mimi ntsuharaya ucritique. Critiquer eka ngwandzo ucritique. Reka ngawe pvondze, reka ngawe hundani. Sha eka ngwandzo udeye. Eka ngwandzo udeye, udjionese uka we nkinga. Udjionese uka we shujaa, nge ndzo Moroni, udje udeye. Yadje hunu. Ah, ndzo Moroni, udje udeye. Eka ye shujaa. Weka we shujaa, hawi we nkinga. Ndzo udje hunu Moroni, udje udeye. Ka kweli we shujaa, ulo harimwa mbwana. Ndzo hunu udje udeye. Sha ho critiquer, c'est légitime. Ho critiquer, c'est légitime, c'est légal. Ono, ho mndru critiquer sirikali. Ono ho mndru critiquer ndrongoo mbi, ndrongoo zendo nayi, amba, no, zinu ngazendo nayi. Saka ulazimu ndrongoo fulani, hata ndrongoo fulani. Izo, c'est le droit. No wadeyao apvaha. Apvaha pvanu. Wadeyao apvaha. Ze prison ngizo nga. Ze prison ngizo mbili. Ze prison ngizo mbili. Ngapvo ye maison d'arrêt ya Moroni, ngapvo ya Mde. Basi wanu waka udodeya, wenda wefungwa ho maison d'arrêt ya Moroni. E safara lelo inu, kwana wenda harimwa maison d'arrêt ya Moroni, waka udodeya wefungwa. Amagodu waka udodeya wefungwa. Wedja wefungulwa. Kwana hwenda harimwa maison d'arrêt ya Moroni tsena, ngwadjo henda harimwa ya Mde. Wanu waka udodeya hunu wefungwa. Wedja wefungulwa. Ze Adala Agwa. Ze Ubeidi. Ze Razida. Ze Désiré. Zendo. Nshelezi ze wandru waka deya wenda wefungwa. Wedeya wenda wefungwa. Wandru wapvasa kwa wandru wao apvaha, harimwa ze analyse zangu. Naam. Je suis un journaliste. E mbaobab journaliste. Wandru wao apvaha kwana henda wadotrilwa, tsi nde maison d'arrêt ya Moroni. Ngwadjo henda Mde. Mde. Iho wadjo ukaya. Iho ndiho wadjo henda, parce que hunu wesa ngwaona expérience. Ngwahundra utengwe. Ngonelewa? La wafiraji. Walo ho magobani. Wakohandzo wafiraji, ngwadjo udjibu wawende. Iho wende wawangariye, wadwenda ufirana. Ngapvo wahele bange, wangwawo iho, hunu maison d'arrêt ya Moroni. Ngwadjo udjibu wandru wadjo fura le bange, wenao. Ngapvo waho mnyanya. Ngwadjo udjibiwa, wende hunu maison d'arrêt ya Moroni, wandru wadjo kaya harumwa mnyanya. Sha ze ndrongoo izo, apvaha, pvanu eka mndru ngufungwa, mndru ngu privéwa ye liberté yahahe. Wono, eka uhandza ufirwa, wende upvehwa harumwa ma prisonniers wako ufira. Apvo karidja uprivé ye liberté yahaho. Apvo karidja uprivé, au contraire, iri hunika nvu, wende wadjo firana, wende mwadjo firana. Apvo kuna upvehwa iho tsena. Parce que apvo karidja uprivé liberté. Ngodjo pvehwa ndahu, Mde, Guantanamo. Guantanamo, ika wende wadjihundre haweshe, ngodjo ndo djifira wakati uwo wewe. Consultant. Je te dis, oui, je suis un responsable. Mi tsi lwa ndrongoo ha bêtise. Amhabi. Mi tsi lwa ndrongoo dja ubatani. Eni ndrongoo niko uzamba mi usi calculer. Je pèse mes mots. Je pèse mes mots. Eni yazo ya ufirwa wa maison d'arrêt ya Moroni. Kana upvehwa maison d'arrêt ya Moroni, mana maison d'arrêt ya Moroni, ngapvo parti kola wandru wafiraji walo yapvo. Ngudjo enda ndahu, Guantanamo, Mde. Eye ko, wako ufura le bange. Kwana henda u maison d'arrêt ya Moroni. Undru wadjo fura le bange. Ngudjo pvehwa Guantanamo, Mde. Enda ngarele tengwe lahahe yo. Ngudjo djihundra eshe. Il faut wandru waka ufungwa hata sababu insulte. Il faut wandru waka ufungwa hata sababu insulte. Naam. Wedja wefungulwa. Eka ngwarengwao apvaha. Kwatsu redjei maison d'arrêt. Guantanamo. Guantanamo. Il faut pvake ordre. Epvo nge ide mana ni interpellé. Wanu wandzao wadodeya. Ngena wadje Moroni, eka kweli wo mashujaa. Eka kweli wo nkinga. Na wadje hunu. Na wadje hunu. Eka kweli wo nkinga. Wadje wende ndahu, wadje wende Mde. Wadje wende Mde. Parce que ntsi inu, kayina udjo baki namna inu. Hene mdru ambe. Hene mdru atsodja hime yambe izo yandzao. Mnyanya. Pvatsina fikira ya hundra entsi. Yatsodja hime yambe mnyanya kapvatsi. C'est la fin des haricots. C'est la fin des haricots. Les insultes. Kapvatsi ndrongoo za insulte apvaha. Eni mdru wandzo yambe ndrongoo nadjiyambe izo yeye yafikiriyo. Ya critique. Ye dialogue, mon frère. Ye dialogue, mon frère. Naam. Ye opposition hamara ya kume. Ngedjino sawe shafuha, shedja we shafuha. Je. Hamara ya kume ye opposition ngedjino sawe shafuha, shedja we shafuha. Ezo matsoni. Kwezi? Ngwadjitwesho matsoni. Ngwadjitwawe ezao matsoni. Emayo matsanu ngatsungo undjo matsoni opposition. Eza djiri hindri. Hari, e dialogue yahao, ze conclusion zahao, ze souhaits zahao, ndo ka Azali Assoumani, ngandzo yase pvontsi. Mtrumwa mgwe. Hari ngwandzo Azali Assoumani yase pvontsi, Sambi yafungulwa. Izo nde ze recommandations za e opposition. Wo mkaba wa djosi. Mkaba wa djosi. Iwadiwaza uka juzi. Songeso. Songeso. Le Conseil paix de sécurité des Nations Unies. Wadja wamreze conférence ya Azali Assoumani, harumwa stade Omnisport. Le Conseil paix et sécurité de l'Union africaine. Wadja wareza Azali ye conférence ya au stade Omnisport. Halafu, mwamba mwene mwahadisa, Azali akubali na ridjeri hadisa. Ngandzo usihe randzi, Sambi umfunguwe. Ngeri shiliane. Izo nde ze conditions. Yapvo bo opposition, huzingara mkabaya wa djosi. Huhombesiwa ye maya. Wandru wadjo uka we na Azali, c'est les opposants constructifs. C'est l'opposition constructive. Wandru wadjo uka we na Azali, Azali yadjo lazimia waishiliye. Ngo nishiliyo? Naam. Ha? Naam. Wandru Azali yadjo waishiliya leo, neze kalima, neze fikira, kao humwishiya Maître Ibrahim Ali Mzimba. Ze critique ya porteo apvaha hosoni mwa Azali nezi. Ha? Neze critique. Maître Fahmi Said Ibrahim, wao nde ma juriste vedette. Les deux. Wahe ntsi inu. C'est les deux journalistes, c'est les deux juristes vedettes de ce pays. Maître Fahmi Said Ibrahim et Ibrahim Ali Mzimba. Kao ngwao kinyume na Azali. Sha, kwatsi kinyume ya uharaya ze ndrongoo Azali yafanya ya raisi. Ha? Wao tsi ndo wandru Azali yadjo waishiliya leo. Ngudjo waishiliya, nge ngudjo dja waishiliye bo Mwinyi Baraka. Yaishiliye na ndopvi na Burwani Hamidu. Ha? So kapvo, Azali nge lazimu apvaha yabadili unkade. E sirikali ngandzo ibadili unkade. Ikane ngala. Mbuda ya nkasuha. Mbuda ya nkasuha. Bo mwana ma izo. Ya lazimu ike ho mhononi mwa Azali. Mbuda ya nkasuha lazimu ike ho mhononi mwa Azali bo mwana ma izo. Ha? Ani yodjo fanya mabêtises namna. Yareme mbuda nkasuha dji mundru pvontsi. Ridjeri wone zo kautsi. Tonto abingu idjo kapu haidjepu. Emndru udjo fanya mabêtises pvanu apvaha. Nge lazimu ye, ya redressewa. Wakomori ngwandzo mwenje. Ye mhuu, ye dhwamana jimla wahe le shirika la mwenje hatowa plan na projet ikao ulawa na mois de juillet. Ngarandzo riwone. Swalihi Mohamed Djunaidi. Ngarandzao ye barnamaji yaelehwa ni Swalihi Mohamed Djunaidi. Uhusu wo mwenje ngandzo ulawa na mois de juillet. Randisona zi alama. Randisona zi alama. Ngarandzao ye barnamaji, Raisi Azali yaikubali yahe projet prêt garanti ya 5 milliards 5. Yamba namwende hata au-delà ya 7 milliards. Ili Wakomori wakena ireo, ili Wakomori wakena shahula. Ngarandzao ye barnamaji ya medi bazi ya itenziani. Wakomori watsudo henda unda hwima mirondu. Harumwa ze chambre froide hautsaha nkuhu. Wasende wahimi harumwa mirondu. Harumwa zenu, harumwa emaduka hautsaha ntsohole. Izo pia Raisi Azali hazieleha. Na ndapvo yamba ukaya, nge lazimu sirikali yahahe itie shiuno hosoni mwa ze banki, matajiri wanikwa ze mali wende wahule taka. Yapvo Ahmed Bazi katsina droit à l'erreur. Unu mwezi wa kamili randzi Azali yatowe autorisation iyo. Yambia Ahmed Bazi yende yapange e barnamaji yahe prêt garanti, ili ye matajiri warohe wende wahule taka. Yapvo ngamwandzo Azali yafanye. Le président de la République, le président de la République n'est pas un administrateur. Esha hahe, ndo ukantsi yatowe ze fikira pvahe mawaziri na madirecteur wa exécuter. Ne ma secrétaire général. Ngamdhani, mwana ma ivjo, tsi hupvahuliya, he kiasi he ya yangu na. Mna suala wadjwandza umcompléter apvo hauka ula wakati ukaza kifu. Ntsina zindji za hwamba. Eka tsido heshelezi za yaukaya. Wandru wabaki harumwa ze média zinu wazirenga ukaya unu ndo uso wa hudja wadje wado rendre ze lamoni. Hausafihi. Hausafihi wandru. Maintenant, c'est la fin des haricots. Nge lazimu. La fin ? La fin des haricots. Kuna ufungwa nkado mbili, nkado ndraru, hata sababu uka hudeye daula. Eka daula wadiwa pvepvo, wadja wahurenge wahudu wahufungu hula wadungwa uhufunga. Apvo iyo tsi daula, apvo iyo ezi yandi, ezi ilo montsi itapalao. Maintenant, e daula nge lazimu wake fermeté. E daula nge lazimu wake fermeté. Itiso. Ntsu wa mezi tsuhenda. Bo Mkomori. Utowe fikira haho. Bo Mkomori. Sha dharau na nakisi na bondeyo za udharau ye daula inu. La fin des haricots, je te dis. Izo, eze fikira zahatru rizielehao hosoni mwe sirikali. Itso ndizo, naritsambe ze batani, watsike daula. Itso tsi ndizo. Itso tsi ndizo izo rambao pvanu. Naam. Itso tsi ndizo naritsambe ze mafitsi yanu ne mrenda wako mdjini yao. Oui. Ah oui, apvo kapvatsi daula, parce que daula ngiyo na mishindzi yahayo, Yahantsiwa ha mastehi. Na sharafa. Na sharafa. Eka sharafa shahe daula kashitsi, ndapvo narisambaze. Namrende bako mdjini hawo. Ena mrende bako mdjini hawo. Ridje ruone wandru wadjo, ridje ruone wandru wadjo kauzungulijiha wakati wu. Ridje ruone wandru wadjo kauzungulijiha wakati wu. Aka kariredjei ho midjini hatru. Wadjuwa ngwadjuwa, watsodjuwa kwatsudjuwa. Pvanu ngapvo wandru wadjibiwao, wandru wa marasi, pvo ruso ho midjini. Haka pvo ruso ho midjini, ye nde watsongezao, wahundre mba nafasi. Warongowe ho midjini. Sha eka ngatso, waenshi. Waenshi. Sha eka ngatso midjini, badi kwana udjo ukapvo, eka ngatso midjini. Eka ngatso midjini hatru. Warongowa wapvahanu wamba ezo wandzao, nizo wafanye ezo wandzao. Kwana udjo ufanya ezo wandzao, parce que kariredjei ho midjini. Karino wapva nafasi. Wadjo utrende ndasi ridjuwao. Wadjo utrende ndasi ridjuwao. Epvo ngwalo midjini hatru. Wazingara emidji yahatru na wadjuwe ndo uka. Emana rawabuliya wendesao ndapvo ruso ho midjini. Radja razingara zinu za daula. Mtsirisongeze ridjao midjini, ridjao midjini hatru. Ba ngamdjo enda mahombe maya. Tosana salamu dju jana. Marahaba mendji wangalizi wa Samil Fatwa, wandzani wa shabakati internet ya. Rika udjihundra leo pvwadzima na consultant de la République, bwana Inoussa Nono, pvo ikao leo ndo rarenga wakati unu, ndo rarenga eshabaha shinu hawadjau, ili rihadisi pvwadzima nayo harumwa masuala mendji pvanda mwana. Handani ridhukuru pvo ikao wa Komoro, rantsi ndo urenga uhuriya wahatru, wa huwaswili emakati ya mwiso yanu, wa udhukuru ya ukaya ye daula ngwalo mali, ye daula ngwarengo ze mali za huwa Komoro. Ye daula heni daula ya pvira pvanu, wa Komoro wa ukadhibisha ya ukaya ngwarengo ze mali zinu. Le suala linu halipviri la haule hauradji. Djabu ya ukaya bo mngwa hipvendza ripviri apvenge oharumwa le suala lahusu owandru wahe makoti ya bile, sibahi ya mbili, harumwa le suala linu leo. Hali nanu wahe namna pvo ikao ndo raka luhutadji ya ukaya, makati mendji rika udhukuru ya ukaya, yeba wandru wapvi wahe makoti ya bile ya mbili halipviri ya haule hauradji. Djabu ya ukaya le suala lahusu ye dialogue. Hunu haonesa ndro ya ukaya ye opposition. Pvanu rizamba wadjitriya izaya ho matsoni namna pvo ikao ngwaona wazi walimbi mkaba wa djosi. Hudjumwa le suala linu hawadjau. Consultant de la République halipviri ya haule hauradji. Wandzani watru pvo ikao mkauridunga oharumwa shabakati internet ya Light FM, chaîne libre de Comores, Comores Dunia News huwaswili, Shulanga TV, e radio télévision ya Mtsangadji ya Dimani. Nyontsi mdjoka uridunga baanda ya pvanu harumwa ze habari zahatru za Comores. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Miyadi apvenge de makati yadjao. Ho handza he Rabbal Alamin.